Hei āpōpō whakahokia mai ai he toi moko ki te ūkaipō nei. Kua neke atu i te 136 tau ēnei toi moko e noho ana i roto i te whare pupuri taonga o Normandy i te whenua o Wīwī. 16 ngā toi moko e whakahokia mai ana ki te wā kāinga, i te whai whakaaro hoki ētahi atu whenua ki te whakahoki mai i ēnei taonga, engari ko te whenua o Wīwī te tuatahi ki te whakatinana i te whakaaro. Responded to, France was the exception, which I found a bit strange when you, you think that France is a country of human rights. So I thought the demand was uh, quite normal and should be responded to. Nā tēnei māngai tōrangapū o Wīwī i tīmata ai ngā kōrero mō te whakahokinga mai o ngā toi moko nei. Kei Wīwī ētahi o ngā kaimahi o Te Papa ki te ārahi mai i ngā kōiwi ki te kāinga.